la mort. Mais lève-toi, mon âme, au-dessus de toi-même. Voici l'épreuve de ta foi. Que l'impie, assistant à ton heure suprême, ne dise pas « Voyez, il tremble comme moi ». La voilà, cette heure suivie par l'aube de l'éternité, cette heure qui juge la vie et sonne l'immortalité. Et tu pâlirais devant elle, âme à l'espérance infidèle. Tu démentirais tant de jours, tant de nuits passées à te dire « Je vis, je languis, je soupire, mourant pour vivre toujours. » Oui, tu meurs. Déjà ta dépouille, la terre subit les lois, et de la fange qui te souille, déjà tu ne sens plus le poids. Sentir ce vil poids, c'est te vivre, et le moment qui te délivre, les hommes l'appellent mourir. Tel un esclave, libre à peine, croit qu'on emporte avec sa chaîne ses bras qu'il ne sent plus souffrir. Laisse au sens, à la matière, ces illusions du tombeau. Toi, croisant à ta vie entière, à la foi qui fut ton flambeau, croisant cette soif sublime, à ce pressentiment intime, lui se sent survivre après toi. Meurs, mon âme, avec assurance, l'amour, la vertu, l'espérance, on sauve plus qu'un jour d'effroi. Qu'était-ce que ta vie? Exil, ennui, souffrance, un holocauste à l'espérance, un long acte de foi chaque jour répété, tandis que l'insensé buvait à plein calice, tu versais à tes pieds ta coupe en sacrifice, et tu disais, j'ai soif, mais d'immortalité. Tu vas boire à la source vive, d'où coulent les temps et les jours, océan sans fond et sans rive, toujours plein, débordant toujours. L'astre que tu vas voir éclore ne mesure plus par aurore la vie, hélas, prête à tarir comme l'astre de nos demeures qui n'ajoute au présent des heures qu'en retranchant à l'avenir. Oublie un monde qui s'efface, oublie une obscure prison, que ton regard privé d'espace découvre enfin son horizon. Vois-tu ces voûtes azurées, dont les arches démesurées s'entr'ouvrent pour s'étendre encore? Bientôt leur courbe incalculable te sera ce qu'un grain de sable est au vol brûlant du condor. Tu vas voir la céleste armée déployer ses orbes sans fin, comme une poussière animée qu'agite le souffle divin. Ces doux soleils dont ta paupière devinait de loin la lumière vont s'épanouir sous tes yeux, et chacun d'eux dans son langage va te saluer au passage du grand nom que chantent les cieux. Tu leur demanderas les rêves, ton cœur est lancé vers eux, pendant ces nuits où tu te lèves pour te pénétrer de leur feu. Tu leur demanderas les traces des êtres chéris dont les places restèrent vides ici-bas. Et tu sauras sur quelle flamme leur âme arrachée à ton âme en montant imprima ses pas. Tu verras quels êtres habitent ces palais flottants de l'éther qui nagent, volent ou palpitent, enfants de la flamme et de l'air, cœurs qui chantent, voix qui bénissent, miroirs de feu qui réfléchissent, elles qui voient le Jéhovah, poudre vivante de ce temple dont chaque atome le contemple, adore et lui crie Hosanna. Dans ce pur océan de vie, bouillonnant de joie et d'amour, la mort va te plonger à vie, comme une étincelle au grand jour. Son flux vers l'éternelle aurore va te porter, obscur encore, jusqu'à l'astre qui toujours lui, comme un flot que la mer soulève, roule, au bord où le jour se lève, sa brillante écume,
et s'enfuit. Détestais-tu la tyrannie? Adorais-tu la liberté? De l'oppression impunie, ton œil était-il révolté? Avais-tu soif de la justice? Horreur du mal? Honte du vice? Versais-tu des larmes de sang quand l'imposture ou la bassesse livrait l'innocente faiblesse au cerf du crime puissant? Sentais-tu la lutte éternelle du bonheur et de la vertu et la lutte encore plus cruelle du cœur par le cœur combattu? Rougissais-tu de ce nom d'homme dont le ciel rit quand l'orgueil nomme cette machine à deux ressorts, l'un de boue et l'autre de flamme, trop avili s'il n'est qu'une âme, trop sublime s'il n'est qu'un corps? Pleurais-tu quand la calomnie souillait la gloire de poison, quand les ailes du génie se brisaient contre sa prison? Pleurais-tu lorsque Philomèle, couvant ses petits sous son aile, tombait sous l'ongle du vautour, quand le feu tranchait une rose, ou que la Vierge à peine éclose mourait à son premier amour? Et sentais-tu ce vide immense, et cet inexorable ennui, et ce néant de l'existence, cercle étroit qui tourne sur lui? Même en t'enivrant de délices, buvais-tu le fond des calices? Heureuse encore, n'avais-tu pas, et ces amertumes sans cause, et ces désirs brûlants de choses, qui n'ont que leur nom ici-bas? Triomphe donc, âme exilée, tu vas dans un monde meilleur, où toute larme est consolée, où tout désir est le bonheur, où l'être qui se purifie n'emporte rien de cette vie que ce qu'il a d'égal au Dieu, comme la cime encore obscure dont l'ombre décroît à mesure que le jour monte dans les cieux. Là sont tant de larmes versées pendant ton exil sous les cieux, tant de prières élancées du fond d'un cœur tendre et pieux. Là, tant de soupirs de tristesse, tant de beaux songes de jeunesse. Là, les amis qui t'ont quitté, épiant ta dernière haleine, te tendent leurs mains, déjà pleines des dons de l'immortalité. Ne vois-tu pas des étincelles dans les ombres poindre et flotter? N'entends-tu pas frémir les ailes de l'esprit qui va t'emporter? Bientôt, nageant de nu en nu, tu vas te sentir revêtu des rayons du divin séjour, comme une onde qui s'évapore, contracte en montant vers l'aurore la chaleur et l'éclat du jour. Encore une heure de souffrance, encore un douloureux adieu, puis endors-toi dans l'espérance pour te réveiller dans ton Dieu. Tel, sur la foi de ses étoiles, le pilote pliant ses voiles, pressant la terre sans la voir, s'endort en rêvant les rivages et trouve, en s'éveillant, des plages plus sereines que son espoir.